kuko uhita usanga nta kintu kikimari mperuka karyose ukanegire kwa yagiye mu kabari ka Gasirimu ndabizi uko biri kose sindabura ndungurira amaye ntarero urashize sindaburungurira rimwe buri ndicaginga nimugoroba turaza kumenya umugore n'umugabo n'igirya amen warakoze cyane kubw'uruhare rukomeye wagize mu byishimo byanjye warakoze cyane reka mbu wa mbere ukubwira uti Happy New Year Happy New Year. Ndabona ari wa muntu ushaka impamagaye. Allo meze bite Gasiri? Bimeze neza rwose ndabona twaramutse neza ikirere kimeze neza nta kibazo. Utangiye. Ibya yankase. Nategereje ko uraza kunsubiza bana amafaranga ntabikika. Byagenze bite? No kuvuga ngo barimo kumpendira nka nago nayiba ku 600 byibuze wenda amafaranga make. 650 niyo make ni mutayabona rwose inka yanjye muyireke n'ubundi aho yararaga nta yindi ari yo kuharara. Inka yo mu gikumba koko igira kuri aya mafaranga. Inka zanjye zimeze nk'izo mu biraro, inka zanjye nta kibazo ziba ziteranye zimeze neza. Kindi kandi iranahabwa. Kwakase. Turagura inka nango tugura amezi. Uzi yuko iranku yiguze. Byo byonyine inyana yayo imaze nk'amezi 3. Bagwa nk'ibihumbi 100. Uramusaza nagakunda kugura amezi. Kuko none suka nguko tuyiguze haka. Gahurumura twarayitwaye byagenda sigihombo. Ntago iranka yahurumura kubera yuko tubatwara dufite ama veterineri bita ku biraro byacu inka yose igakura bayivura nta kindi kibazo ntago yahurumura. Okay ko 570 twayahuje n'uramusaza ubwo bikoze ukoroza umuntu kugira abanyarwanda borosanyaga watworoje. Kanze ndaza kubivuganaho na madamu nta kibazo ninumva bihura nta kibazo n'ubundi utegetswe n'umugore. Oya ndabivuganaho na madamu rega nta bintu byo kwisukira umutungo kuryo utavuganye n'umugore. Ndabivuganaho na madamu nzaguhamagara ejo nka saa 3. Sawa ndagutegereje. Awa aya ngaya yo tugomba kuyafata cyambere no kubyigisha umugore akabimenya nta kindi. Aya turaya Baba guheze bagomba kuzanira umuteje amanga. Kira bana kuba abasaza. Nuko twemo abana muri kira ngaba bwe twema muri n'amataye mutunzi. Abasaza kuri baro. Ona ka. Kandi
Usalas. Ibi byaba byari kumura mu mutima. Ngubaka baguhereza. Sakabi. Tujya tura. Reka mbayize. Sandra. Ariyo tu. Ubwo se musize ku kabari. None se waba wari hehe? Ariko kambanza n'icare tuganire n'icare. Ubona uba wari mvuye mu rugo maze kurya. Ndumva nta Makuru yawe mbese twafashe dufashe iki? Twari tuje kubasura. Uriya narabakunze. njyewe se hagati aho ubundi witwa iki Katabikozwa. Katabikozwa. yego katabikozwa mbega ikizina kibi Banyise nabi ariko ntacyo bitwaye. rero katabikozwa rero usanga hano wanjye ni umugome Kugira ibya papa wawe ibyo byihorere kunyinza ahantu musize nta kibazo, aho musize ntago yahita. wanjye umuzihe Wawe turaziranye. Hemu turaziranye cyane rwose. rero nimba umuzi yuko si wumva izina ry'ukuntu rimeze ni nyema aje naza kumurirwa zano n'uko Se mukoko nta kibazo ahantu musize ko babarira haguruka utahe watashye nta kibazo rwose ushaka wareka Oya, tukiganira. taha. taha ariko Naiha. Abasi jadi sport. Jejera. Izi beba ni ba. Izi njwanje. Kuyara kureba. Ariko ubundi reka nkubaze ikibazo. Reka nkubaze ikibazo. Niko. Nikabutini. Kumbe n'amaki. Niko wari gukora iki hano? Niko. Hano waje gukora hano kwa bihemu. Naki kwa bihemu. Daraye mwari ariko iri zina hariko muri kerensa iri zina kuki muri kerensa niko karawe mutama kuruwa
action. gusa twabafashe iki? Adufashe iki? Mm. Twari tuje kubasura. Ni cyiza. Uriya narabakunze. Njyewe se hagati aho ubundi witwa muki Katabikozwa. Katabikozwa. Yego katabikozwa. Mbega ikizina kibi. Banyise nabi. Ariko ntacyo bitwaye. Kutavuga.